Si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Lebe patut denga sikataken bujur man Tuhan, aminna pe wari enda enggo dabuh kubenna. Tapi tetap kita banci sada ras dewanna guna pacok cinder i bas paksa enda antara anak beru ras kalimbubu. Ni kami lebe impal kelian mergana. I bas paksa enda pacok cinder me kami ras turang beru Tarigan. I bas perjabuan bebere kami Jipera anak si nomor 2. Enggo kam tading impal. Dua kam bus bibi dilaki. Dua da kam dan ades kami. Tapi bas paksa enda Ai jadi impal kami ndai ate kami. Tamah-tamah keriahen kami ate kami. Erkiteken tuang bebere. Adi bas biasana ndai kami, sanga geluhna bapakndu, radu ras kami je buat bagin kal ia. E maka enda kuda dalan kami lanai i rumah. E maka bagen turang mejuah-juah kam i bas pejabuken bebere kami si tengah e. Bage pe man kam bebere kami duana, kam pe mejuah-juah kam. Selamat-selamat kam i bas meteki perjabundu. I bas paksa si ndai me doni peradatenndu. Kami mamandu sukut si ngalo bere-bere. Erkiteken mamandu si Susinada banci ku jenda ras begi ndube erjabu mamakndu ras bapakndu. Enggo isahken jadi beru Tarigan Purba. Mamakndu e tengah jabu kami. E me makana i bas paksa enda la luahna. I bas pupus nande lit nari dua diberu enggo jadi telu. I bas tengah-tengah jabu bapa ras nande. E maka bage me i bas kami si ngalo bere-bere ras perninin. E erkiteken bapakndu pe kami enda si mada. Besi memang tambah-tambah keriahen kami. Tapi lebih riahna min ndai ate kami. Adi jadi maka kelian mergana bapakndu dua. Tapi enda labo pertenta, tapi Tuhan si ngaturkenca. E maka i bas tengah-tengah perjabunndu ning kami, maka enggo cukup jelas taktak kerna perjabun e i bas kam ngaloken pemasu-masuan. Tapi pe i bas paksa enda kita ngerana kerna adat. Enggo kita kalak Karo. E maka enggo ndai ilakoken, enggo ilakoken kami. Maka bagi kata kami ndai dua ni panggung kami je, e me si ngalo bere-bere ras si ngalo perninin. Janah ula kam lupa kerna adat. Janah i bas paksa enda lit si man geluhndu ibahan kami i bas tengah-tengah pejabunndu kerna kegeluhen enda. Gelah bas wari si reh enda pe ate kami gelah kam pe tetap mejuah-juah, sehat. Sangap kam i bas perjabunndu, sangap kam mencari. Kai si telu ate kami si ingetken kami i bas paksa enda? E me telu R. Si pemena R enda nina, e me erkemalangen man Tuhan. Enda terlebih enggo ilakokenndu ras enggo idalankenndu i tengah-tengah perjabunndu. E kata Dibata enggo balesna. R si peduaken e me nina radat. Arus kita Karo meteh adat, uga erkalimbubu, uga eranak beru, uga ersenina. Maka nina i bas si telu deka, lit ka telu bas adat e ngapeken erkehamaten nandangi erkalimbubu, metenget ersenina, metami eranak beru. Enda arus banget ipakekenndu i bas tengah-tengah perjabun. E maka R si peteluken erduit. Engkai maka si peteluken enda man kami terakhir erduit? Erkiteken si pemena, si peduaken enda enggo kuh kal erkiteken batangna enggo buatndu. E me erkemalangen man Tuhan, i bas kam manteki perjabun si baru, enggo kam ngaloken pemasu-masu. Maka kerina kai si rencanaken tu, pasti Tuhan masu-masu, adi enggo leben kam erkemalangen man baNa. E maka garis bawahi kami, ula kari erkite-kiteken kam taruh ndarami duit, lupa erdibata, lupa radat. E maka melala kal genduari, erkiteken duit enda, enggo lupa ia kade-kade. E maka tenahken kalak pe, lanai bue reh, taruh ndarami duit. E maka ban waktu, atur waktu. E maka jadi kam pagi tading, lakokenndu si telu ndai. Pertama, erkemalangen man Tuhan, peduaken radat, peteluken erduit. Gelah Dibata tetap masu-masu perjabunndu, seh maka tetap langgeng. Janah si terakhir ning kami bas tegun si ngalo bere. Maka nina rusur kalak ngatakenca, selamat berbahagia. Adi ningku e enggo lumrah. Kerina kal merkat kalak berbahagia. Tapi aku sekali ngataken sama bandu, selamat kam menerima tantangan yang baru. E pasti lit pagi tantangan e, bere mamana dua kam. Pasti lit. E maka, erkemalangen kam man Tuhan, ngasup kam enda milah-milahsa, apai si mehuli, apai si la. Jadi, arus nge enda kam rusur tetap ersekutu, berhubungan ras Tuhan, guna ngelakoken kegeluhenndu. Adi kata Dibata terlebih, enggo cukup jelas pendeta man bandu duana. Ikut kami, mamandu ras mamindu nasikenca kerna pemberkatenndu terlebih. E maka ning kami sekali nari, i bas paksana kari, i ja i bas kami nehken luah kami, lit kita kari, ibereken kami sitik penukur pesawat. Gelah Jakarta kam pagi tading, banci pesawat itu kami bujang, oke. Ula kari, ke pegalang sitik ndai, pesawat beri kami, la penukur patuk. Tapi terus kami bas amplop kari, penukur patuk nina. Tapi kadang kai bahasana, penukur pesawat. Tambah hidup pagi lah, banci ipesawatken kami ku Jakarta, ikut ras mamakndu e. Bage ia. E makana, bage kami bas paksa ndai bas mamandu, tegun si ngalo bere-bere. E makana kami senari mejuah-juah ras Selamat menerima tantangan yang baru. Semoga Tuhan memberikan momongan, anak dilaki, anak diberu. Enda tuhu kami man Tuhan, mejuah-juah kam kerina, kam kerina anak beru kami, Kelian mergana ras temanndu sedalan, e ku banci kam, ku banci ngandung. Iya.